Praise God. Hallelujah. Ia le Alii, ia Tama i lenei taeao. Tatou tatalo, Tama faafetai i lenei taeao fou. Tumau atu ia te oe lou lava viiga. Faamanuina lou suafa. Tupu o tupu ma le Alii o alii. E le o liliu lava lau afio o ananafi. O le aso e oo atu i le faavavau. E fou matou alafai i le taeao fou e faaopoopo aso lo matou nei ola. Faafetai viia lava oe. Nei taeao, ia, vaavaai atu i lau afio. Feiloai foi ma le aiga o le Faatuatua i luga o upega tafailagi. Ia, o le a se faasoa, o le a se upu folafola a lau afio. Itiiti pe tele, tasi pe lua, matou lagonaina, faamafanafanaai o le auuso kerisiano. E ala i lau upu. O lau upu e i ai le mana, o lau upu fai mai e mavae atu le aoga tupulaga ma le aoga tupulaga o le lalolagi ma mea o tumu ai. Magumagu le mutia lo matou Atua e mou atu le puao. A o lau upu e tumau lava. O lea lau Afioga matou te moomia i aso uma o lo matou nei ola, mafanafana i o matou loto. Alofa mai, fesoasoani mai Agaga Paia faamolemole lenei taeao. Agalelei foi faafofogaaga a ou tagata ma lou nuu, ia faalogologo i le poto, matou faalogologo latou faafofoga ma le poto, matou te receive ina ai lau upu i lenei taeao. Aoga i le ulufafo ma le ulufale i lenei aso, ma faiva ma valaauina. Manuia mai oe Tama, foi le viiga ia te oe, ona o lou lava suafa Iesu. Amene ma amene. Praise God. Praise the Lord. Hallelujah. Ia, viia Tama. Praise God. Praise the Lord. Ia, faafetai ia Tama lenei taeao, faatalofa atu ma ofo alofa atu foi ia i le paia ma le mamalu o le tatou aiga o le Faatuatua ma le au Kerisiano ia i lenei taeao. Taeao lenei o lea e faatimutimu matou i nei faatimutimu matou i nei i Samoa. Ia, ae viia le Atua o le taeao o le aso 26 o le masina o Me, o le taeao foi lenei o le taeao o le aso Lua, ia, i Samoa nei, viia le Alii. Mafuta atu, ia faatalofa ma ofo alofa atu i le aiga o le Faatuatua. Malo le folau manuia, malo le soifua maua, ia malo le pale. O le Afioga a le Alii, na ina e faigofie le upu a le Atua i lenei taeao, ia e fetuunai ane oe, ia i savaliga o lenei aso. O le tusi a Tito, lona mataupu muamua, ia o lona fuaiupu la e 5, a ua masani ai tatou, ia a ua toe aumai ai lenei taeao. O le mea lenei na ou tuu ai oe i Kereta, ina ia e faatonu, ina ia e faatonuina mea ua totoe, ma ia e tofia toeaiina i le aai ma le aai, faapei ona ou fai atu ai ia te oe. Amen. Gata ai i le fuaiupu e 5. Ia o le tofiga, po o le faatonuga, ia po o le faasinomaga foi o le tama o Tito. Amen. E faatalofa atu Julieta Uli i lenei taeao, faafetai i le alausu, faafetai foi ia mafuta mai ia i lenei ituaso, viia le Alii. O le o le upu lea e fia faaaogaina i le taeao lenei, a, o le mea lea na ou tuua ai oe i Kereta, Aposetolo Paulo, i lona atalii la le faatuatua ia le tama o Tito. Amen. Fai mai lea, o le mea lea na ou tuua ai oe i Kereta. Ua lava lea fai mo tatou i lenei taeao. E tele tofiga, e tele ia valaauga po o nuu, ia po o faalapotopotoga o ekalesia, Matagaluega. Amen. E tele mea ua appoint ai tatou e le Atua ma e eseese foi. E eseese e le tutusa. Amen. Faafofoga mai lenei taeao. Te galue i le Ekalesia EFKS. E te galue i le Ekalesia Metotisi. Amen. e te galue i le Ekalesia Assembly of God, Ekalesia o le Au Paia o Aso e Gata Ai. E tofu lava tatou ma le tovine, e tofu tatou ma le mea o lo o galulue ai. Ia, taoto i Ekalesia. Le a le galuega lea e te faigaluega ai? Lea ua e sauni foi e usu ai i lenei taeao. E i ai lou valaauina, o oe o le faiaoga, o oe o le tamaitai fomai tausisoifua, alii fomai tausisoifua, o oe o le inisinia, o oe o le faimoli, o oe e eseese uma faalapotopotoga. O le isi ia e tausi oloa po o ia e e i totonu o faleoloa, a o isi e ave le taavale, lau pasese, ave pasi, eseese uma valaauina, e eseese uma tofiga ma mea tatou te i ai. A o le feau a le Atua i le taeao lenei, fai mai Paulo, o le mea lea na ou tuua ai oe i Kereta, e i ai le valaauga faapitoa. Ia manatua foi la o le tama lea o Tito lea na fai ai le tala a Paulo, ia aoao ma le maamaai le upu a le Atua. Amen. A o lea e talatalanoa le feau a le Atua i le taeao lenei. E i ai le taua o oe, amene, ma le siosiomaga ua tofia ai oe, ma le nofoaga ua tofia ai oe, e i ai lou taua. E i ai foi lou taua, e i ai lou aoga. Amen. Mai Paulo iā Tito, le mea lea na ou tofia ai oe, po o le mea lea na ou tuua ai oe i Kereta. Manaia ia o nā upu. Ese le matagofie. Faitau i lalo ifo, o le tele ia o mea na tofi ai le tama lea o Tito, ia e, e nofo i Kereta. Ia e manatua foi, e le na o Paulo, o ia le na o Tito, e foi le tofiga o tama o Timoteo ia na tofi ai e nofo i totonu o Efeso. A, eseese uma tofiga. A o le feau a le Atua i le taeao lenei, taua ia o le mea lena e tofi ai oe. Faiaoga, mea lena na tofi ai oe e faiaoga. E i ai le tomai, e i ai le agavaa faapitoa, e i ai le iloa ma le meaalofa a le Atua ua tuuina atu ia te oe e te galue ai. Oe le, amen, praise God. O oe foi le tausiaiga. O oe foi le tausiaiga. Tasi lea mea na tofi ai oe le Alii e tausiaiga. Aua ne i manatu e faatauvaa ia te oe lou valaauina, faatamā tausiaiga, faatinā tausiaiga, faataulealea nofo, nofo i tua o le, o le matai o le nuu, o le matai o le aiga. E i ai lou taua, e i ai lou aoga. E i ai le taimi e faapea ane ai le tagata, faifai mea le loku, a, faifai mea le lotu e ke vaai aku e maualuga au kusaga, e maualuga a lau faimea. Amen. E tetele a au taulaga. Taimi ua e kalagoa i lou malosi. E i taimi ua ou faapea ifo, tele au mea ua fai. Ae laitiiti a mea ua ova le faakumukumulima o isi ia. Ua ova le, ia faatalofa atu, ma ofo alofa atu i le faletua, ia o le failautusi aoao o lenei Ekalesia, ia le tina ia Mareta Taulolo, ia alofa tele atu i Pola ma Nofoalo ma le paia o le Ekalesia. Amen. Totonu o Amerika. Ia, viia le Alii. E i taimi e te nofo ai ma compare, a ua fai le comparison o mea ia e fai. Tele atu lau faitaulaga, ua tetele atu lau faiga taulaga, ae itiiti le isi tagata. Alu ai lava. E i ai foi taimi ua faapea ifo isi tagata, a po o isi tagata o le Ekalesia, fai mai, ia, o matafale malolosi lava ia o le matou lotu. O aiga malolosi lava ia o le matou Ekalesia. Amen. E i ai foi taimi ua alu alu faavaivai le tagata faapea, e ai lau nofo. Fai atu lava mea lelei ae ese lava mea ia e fai mai. Fai mai Paulo iā Tito, Tito, o le mea lea na ou tuua ai oe i Kereta. E te lagona ai oe i lenei taeao. Ta te lagonaina foi e ita i lenei taeao. E i ai le mafuaaga na tuu ai oe i Kereta. E i ai le mafuaaga na tofi ai oe le toeaina lea. Tele lou aoga. Tele lou taua. Na ta ita foi lea faamalosi i lata ekalesia a ma le tovine o lo o galue ai. O e le i ai le malosi, aua ne i faamaualuga. O au le i ai sina au mea e ave i totonu o le ekalesia pe faatino ai le galuega a le Atua. Aua ne i ai le faamaualuga. Aua ne i ai le faasausili. Ae mafaufau ma tatou lagona i le faamaualalo le upu a le Atua, o le mea lea na tofi ai oe i Kereta. O le mea lea na ala ai ona aumai oe e le Atua i le galuega lea, ua i ai si ou malosi. Amene. Ekalesia i Laotikaia. Ua iloa sina malosi ikiiki ia te oe. A. Amen. Praise God. Viia le Atua. Ua i ai sina malosi. E te le matua malosi a o lou malosi na aumai e le Atua e talafeagai ma le tovine lea. E talafeagai ma le ekalesia lea e te galue ai, e ofo lau fesoasoani i le taitai o le ekalesia lena. E ofo ai lau fesoasoani i le auauna a le Atua ma ia aiga o mai e galulue faatasi, o le mea lea na ou tofia ai oe i Kereta. E oo foi i totonu o galuega, a, aua ne i lagona le faavaivai, aua ne i lagona le solomuli o le talitonuga o le tagata. Faatalofa atu i susuga i le faafeagaiga ia Apiu, ia, viia le Alii. Malo le soifua manuia, malo foi le lagi mama. Praise God. Praise the Lord. Hallelujah. Viia le Alii. Tonu foi o galuega, o le mea lea na tofi ai oe e te nofo i i le galuega. Ke oe faapeni e sikeni i mea tatou te o ai i lea mea ma lea mea. Leai. O lo o i ai le Atua i le ala. Sometimes tatou te o atu e faigata ia. Taimi e tofi ai tatou e ese le faigata. Dad, Lord, what am I gonna do? O le a le mea ou te alo e fai? Ah. Ma aa loko tagata ia, e malolosi tagata ia, e faasagatau mai ia te au. O tagata pito i sili ia na taumafai mai e, e lepeki lou taumafai ma lou naunau atu i lau afio. Amen. Ae te faalogologo ai i le Agaga Paia e aga tofiga. E te faalogologo ai i le ou tofiga. Amen. Le Atua o le lagi ma le lalolagi, e leai se mea e faigata ia te ia. E ifo toele ia te ia o tulivae uma, o laulaufaiva uma e tautau lona mamalu ma lona silisili ese. Feaua le Atua i le taeao lenei. O le mea lea na ou tuu ai oe Kereta. Aleluia. A ou share atu ia oe le isi vaega manaia lea o anapo. A. Anapo sa matou faasoa ma se tasi o aoao o le matou ekalesia. Taliu mai Puleono, o sa agai atu ona o le ua fai lagi tuligasia e si ona tina. Ia o lenei aoao e le faigofie le olaga sa ola ma soifua ai. Taimi o tamaitiiti, fai mai Paulo, a o itiiti sa faia mea a tamaiti. Amen. A o faalogologo i le manaia o lana faasoa. A, e alu atu o luga lalo le aiga, mea tau fagua, a, o fale. Ioe, ua fetogiai solo le pule, ua fetogiai faasoa i tuaoi lagona ma manatu o tagata. Amen. Feteenai o lo o i luga foi o le fogalemalo, gasegase faaleaiga, ia po o faamasinoga o aiga. Ia, ae o lea ou te molimau atu au ia, e ese foi le faavevesi o lea aoao a o ola i le. Amen. Sa ola foi ia i totonu o le faaolataga ma ae tumau lava le lagona lena ia tatou o le matau'a ma le a. Amen. A le manaia o lana talanoa ma lana faasoa anapo. Amen. Fai mai ia ia e ese le manaia o le mea o le ola i le upu a le Atua. A. Ia o lana lea molimau, a o lau foi lea taofi, a o lou foi lea lagona, te le taua o le upu a le Atua. Ave ai loa le laga alu ai si aoao lea. Mai e alu atu, oso mai lona uso matua i ai foi tofiga i le ekalesia ua, ua le, Ua le mautonu, sau i luga, agi mai luga lea. Ae alu atu le tagata o le Atua mai Paulo, a se otaota mea na. O le faavevesi, o le faamaualuga, a o le faasausili, o le kali i luga, o mea na sa ola ai le tagata o le tino. Amen. O mea na sa soifua ai le tagata. Taimi e le i mausali, e le i mauaa, e faapena le nofo a le tagata foi na le palasi le fatu i luga o le auala. Felelei mai magu felelei aveese. Palasi le fatu i luga o le mea papa. Maua ni nai aa, melasia, alu ese. Le olaga na sa ola ai, a, olaga tuai, ae alu atu, o ka se manaia. Faamaualalo le loto, tautala ma le filemu, tautala ma le toafimalie, tautala ma le poto mai le upu a le Atua. E leai lava se poto e olua ma lea. A e fia poto lou gutu e tautala, a fia poto lou gutu e faasoa, a fia poto lou gutu e momoli ai le upu o le filemu, o le savali o le alofa i totonu o aiga lea, le Afioga Paia a le Atua. Amen. O lou lea, o lou lea tofi lea, o le upu a le Atua. Feau o le taeao lenei, o le mea lea na ou tuua ai oe i Kereta. O le lau faamatala lea o au. Ia viia le Atua. A, mea lea na tuu ai oe i Kereta. Mea lea na toe tofi ai oe te toe alu i Savaii. Toe vaai. E tele lou aoga, e ui na faatauvaa i lau vaai, e ui na faigata i le vaai. Ke alu atu pe ke lamoimoi, pe ke faaleiloga, a. Upu foi ia e fai ia Samoa ma lona tulaga i totonu o le map o le lalolagi po o le faafanua. Fai mai, Samoa e pei o le taelano, tulou le laitiiti, i totonu o le faafanua. Pe faapena lou itiiti ma lou laitiiti i totonu o lou aiga. Feau o le taeao lenei mai Paulo, Tito, mea lea na ou tuua ai oe i Kereta. Faatalofa atu foi i si ou aunty ia Luafulu Moemalo, ia viia le Alii, malo le alausu, viia le Atua. O le mea lea na tuu ai oe i Kereta, le faatoa uma ona faatalofa atu ma faailoa atu foi. Afai lava o lou tofiga o le inisinia, lau meaalofa lena na aumai e le Alii, leaga na tuu ai oe e le Atua i ina. E i ai ni tagata e manumalo ina e lau tautala. E i ai ni tagata e o atu e avatu taavale i le mea la e te inisinia ai. Talanoa atu i ai le matautia o le Atua. Ia lea foi la e pale mai ai ia Luafulu. Luafulu foi o le tagata suisui. Mea foi na tofi ai oe lena tofiga. Fai ai lou fale suisui. Agai atu tagata, tuu i ai le upu a le Atua. Ave i ai le feau o le talalelei. A o foi na alu alu le isi tau, ia isi tausaga ua mavae atu ou fai atu i lou tama, tatau ona ou nofo. Lea ua tatau ona ou nofo ma lea aoga. Ae vaavaai atu i le Alii fesoasoani ia oe le galuega ua e matua foi. Ae fai mai le toeaina, Ei, lou pule laasili a le mea na e te galue ai. Feau o le taeao lenei, mea lea na tuu ai oe i Kereta. Mea lea na tofi ai oe i Kereta e le faigofie. Amen. Ae fai mai si ou tama ia te au, lau lauga sili lava na e te le tau nofo e fesoasoani i le galuega a le Atua, a lea e in and out, sau, sau, fai le galuega a le Alii. Mea na e te i ai, fale faigaluega, nofo, faatalofa atu i susuga o le faafeagaiga. Ekalesia New Testament Saleimoa, Lotosoa, malo le soifua i lau susuga i le faafeagaiga Sive, Vaigau Alesi, viia le Alii. Le taute i luga o le mataupu a Paulo ia Tito, o le mea lea na ou tofia ai oe, po o le mea lea na ou tuua ai oe i Kereta. E i ai uma mafuaaga, e i ai uma le afuaga, amene. E te manatu faatauvaa, sau se tofiga, se ou te le mafaia lena mea, se amen. Faatoa e iloa ina ua e moemoe atu, a sole, amen. God appointed me. God chose me. O au sa tofia e le Atua. E faatauvaa i le isi tagata. Ua talanoa atu i lenei taeao, ese le manaia o le upu a le Atua. Faamatala foi le isi matou aoao lea na alu i Salafai e alu atu vevesi le aiga. A, alu atu o mea ia na tago ai ona lima. O a mea na tago ai ona lima? O le fusu, o le faavevesi, o le fukiulu. Amen. Ae alu atu i le maliu o le tuumalo o si ona tina. A, vevesi aiga. Naku a le tagata o le Atua o le mea lea na ala ai na tofi oe e te nofo i Kereta. Faamafanafana. O Tito lea ou te fai atu, o Tito tele mea na faatonu e Tito. E mafua ai le upu e aoao ma le maamaai le afioga a le Atua. Amen. Ae ia tatou, e ia tofiga. Nofo foi au ia i totonu o le mea la ou te nofo ai au. Mea lea na tofi ai au e le Atua i Kereta. E malie foi au ma tofiga e aumai e tama ia te au. O laku nei ou nofo i totonu o lea tofiga ma lea valaauga e aumai e le Alii. Sorry. Ta te iloa lelei o le mea lea na tofi ai taita e le Atua i lea nofoaga ma lea nofoaga. Viia le Alii. Kia le faifeau. Amen. Ke outou faapea ai a pule aoga ae sole. E sili atu lou faifeau i le mea la ou te pule aoga ai. A oo na lipoi saofaiga a ulu aoga, pei o au o le taxi. Masani ai faiva. Masani foi i le valaauina. A o kalogoga, fai mai le Atua, mea na na tofi ai oe i Kereta. O le mea na na tuu ai oe i Kereta e le faigofie. Alu atu ma lau, ma lau move nga, alu atu ma lau scaling nga, a, alu atu ma au plans nga, amen. E faaosofia ai le loto o le tagata. Nofo i lalo le au, le au ulu aoga, moemoe. O le a le mea e manao ai, o le a le mea, ia fai lea mea. Peseta, ia tapa mai. Amen. A ke le alu foi ngale ka faamāgai ai lau ota iloaina o le mea la lea na tofi ai au e le Atua i Kereta, faifeau. Mea lea na tofi e ka ika le tofiga lea, faigaluega ia. Fai mea ia e totoe po o a ni vaega e aoga ai le olaga, ola, mea lea na tofi ai ta ita. Ae le faigofie. Amen. E le faigofie. O foi le mea lea o le nofoa faataitai. Amen. Ke saofai loa e expect e sau le tagata e aumai lau ki, sau le tagata e aumai lau. Amen. Ke lagonaina e oe ia, moemoe, fai le mea e tatau ona fai. Alu atu foi galue i, amen. Viia le Alii, ina i nisi tofiga o lo o galue ai foi. Sole, masani a. Uma le matou faamoemoe sa fai o fai atu i nei mai, malo i lau Afioga i le Peresetene, se ese le matagofie. Fai atu, leai, mea na na ou le galue ai lava i se tofiga e tasi na aumai e le Alii ia te au, tuu le lauga, ave le tootoo ma le fue i ulu aoga, na lafo le tatou molimau i asiasi aoga ma le Matagaluega ma isi mea ia. O le tofiga o Peseta na sau ai taitai sosaiete, taxi, polo mamao, galue mai tua, nofo tuavae. Vaai po o lelei le faatulagaga o le falesa e fai ai le faigalotu, vaai po o lelei mea ia o sound system ma mea ia i tua. Ioe, o okay mai tatou polokalame ma fuafuaga uma, galulue mai ma teu oloa ma i latou e, amen. Pei ke alu atu ai ke manatu e, ae fai mai le Atua, leai o le mea na na tofi ai oe le mea na. Amen. Ae tele foi tagata e manuia i ou faiva. O lau galue foi i totonu o le Ekalesia o e galue ai lea ua ou talanoa atu, o le mea na na tofi ai oe le Atua i character. Faapea oe se mea faigofie ae ke alu atu i totonu. Ese foi scale e tama la e aumai. Ia na e alu lea i le pace la e aumai e le Atua. Ae tuu le pace lea na e alu atu ma oe. Amen. Atonu e i ai se taimi e faapea mai tama, ia, a, take that, a, that route, oso i gā le auala lena, oso i gā le piko lena. Amen. Viia le Atua. Feaua le Atua, muamua le tusi a Tito, fuaiupu la e 5, o le mea lea na ou tuua ai oe i Kereta. Amen. Ua lagona foi ia au ia le upu a le Atua. Sauni lenei taeao le galuega. Lou fale faigaluega, mea lena na tuu ai oe i Kereta. Amen. Talanoa ma le loto maualalo. Ke alu atu lava oe le atalii ma le afine o le alii. Amen. Ia o lea foi e usu le fono a le tatou Ekalesia, ua maea atu le fono a le tatou Ekalesia EFKS. Faafetai i le Atua i le faatofalaiga. Maea foi ona tofi le latou Taitaifono fou ma a. A lea foi ua usu le fono a le tatou Ekalesia Faalapotopotoga a le Atua po o le Assembly of God. Amen. E ke lagona e oe o le tagata usufono. E i ai la le mafuaaga na tofi ai au e le Atua i le toavine lea. Oe foi le sauni le upu a le Atua. Mea na na tofi ai oe le Atua i Kereta. Vaai le feau o le talalelei. Vaai le feau momoli ma le fiafia ma le olioli. Amen. O foi ia tatou i totonu o galuega, mea lea na tofi ai tatou i totonu o mea o lo o tatou i ai. Ae ke iloa, a uma foi ia le taimi ua mai tama, ua uma, ua i ai le isi tofiga ua tuu i ai oe, ia tapena. O le mea lea na tofi ai oe tama i Kereta. Haleluia. Fea le mea na te galue ai? Ia fea foi le mea lea ou te Galue ai au ia. O le a lava le tovina o le aiga o le faatuatua o lo o e galue ai ma tautua ai, lea ua ou share atu ia oe le mea lena. E i ai le taimi e i ai lagona faaletagata o au o le matafale malosi o le Ekalesia. A ou vaai atu i galulue a lau vaega ia pei e foliga mai faakumukumulima, fai isi mea, e le faia isi mea, le atoatoa mai, onosai ai i ina. Amen. Keep inside there and hold in there. Taofi ai totonu i ina. O le mea lena na tofi ai oe le Atua. E i ai sina ou malosi. E i ai sina ou amen. E faalagolago mai ia te oe le faifeau. Ae e le i vatua oe i ina e te faamaualuga ai tulou. Amene. E le i vatua oe i ina e faalala ai le malosi o au tautua ma au faiga taulaga. Amene. O le mea lea na tofi ai oe le Atua i Kereta. Silafia e tama le faifeau, ia, tuu atu ai ma oe, e isi na ou malosi, tuu atu ai ma le isi tagata e lalago faatasi ma oe, ia e tuu atu foi ma tagata. Manatua foi le tala ia Tavita, o i latou na tofi e tama e o ma Tavita, e le o ni tagata malolosi, e le o ni tagata e a atoatoa. Ae a? Fai mai o i latou e nofo aitalafu, o upu na la e faaaoga e Tusi a Samuelu. Fai mai o i latou e nofo aitalafu, o i latou e tiga loto. Amene. Ia na i ai ma isi tagata na e tou te galulue faatasi e te le iloaina manua loko, ae manuia ia oe. Ae manuia ia te au. Ae manuia ia i tatou le fanau a le Atua. Mea na na tofi ai oe i Kereta. Haleluia! Ese le malie foi o le tofiga o lea tagata o Tito. E alu atu e laitiiti, ae matutua, ae fai mai le faatonuga, faatonu toeaiina na, aua le faatuaupua, aua le kalaka, aua le tamau i mau o le, ioe, mai agamua ma, oi vaai ai le faigata o le tofiga o le toeaina o Tito. Amen. E le i fausia Roma i se aso se tasi. Ne i manatu ai tatou na galu atu a e sikegi sui le galuega a le Atua. Pe tau te o atu, fai le malosi. Mea lea na tuu ai oe i Kereta. Agalelei le Atua i lau talanoa. Agalelei le Atua i lau faasoa. Alofagia le Atua lou loto. Ia faapena ona puna fanau mai ai le tamaoaiga, le sosia o le filemu o le Atua mai lana upu lea. E le o se filemu mai se tagata. Ua a nei le lalolagi, taumafai lava le toa ia e faapea mai o ia e mafai ona faafilemua le lalolagi. A tusa la e fealuai lava le taitai o Korea ma lona talitonuga. Palasi lava lana niukilia la i ai, palasi lava lana militeli la i ai. Afu, afu, afu. Ia, he's gonna be the one. Ia manatu foi i Lusia ia, lona malosi faaniukilia. O le sau foi la e sau ai le toeaina o Trump i Amelika, e le laitiiti foi. E le filemu ni atunuu, e le filemu ni Malo i se military, e le filemu, aleluia, praise God. E le filemu lou aiga i le tele o ni mea. E le filemu lou aiga i le tamaoaiga. Pe fai matou fale pasi, pe fai matou fale oloa, pe tetele ni mea e maua i o matou lima ma o tatou lima, e le filemu ai. Lea. O le upu a le Atua. Ua atu ou le lava le isi aso, tele le mau mea. Ua burden mai luga o au le mau mea, o le Matagaluega o Aoga, Ofisa o Fono Faavae, o le aoga. Amen. Vai, vai ia, vai mai le matou staff. Ua koe laitiiti atu lava, a ou sulu atu lava, ou laku lava ua uma le faigalotu o le taeao ua ou tuai atu i luga o le auala. A la ou te lagona ua ou toe ala mai le taeao, e, la e tau mafamafa mai ia feiloaiga ma mea. Tete'i le matou staff lou fai atu. Tuu mai la ia Tusi Paia na. Tuu mai ma le ma le lauga ua la taatia ai i luga le faamalosi a le faifeau na, a le faiaoga na faamalosi ma lana pepa a. Lea ua ou le maua atu le faamalosi. Ua uma, le la fai le fono, le la fai le tala. Tuu mai. Ia e le i fai se tala na aumai a. Ia onosai mai se i faitau le faamalosi. O koe, I went through, the words of encouragement. O au kilo ia i le upu a le Atua. Ae aumai, oka se manaia. Faalogo atu lou loto, oka se filemu o lou loto. Mai faasaga i faafitauli ma faigata e te le manumaloina, te manumalo ona o le Atua. Tete'i si matou aiga faiaoga lou fai atu. Tatou aiga e. Na ou sulu mai ai i o lou fia tuliloa mai o le upu a le Atua. Ou te fia nofo i lalo ma ou faalogo po o le a le feau o le aso lenei. E tele lava nai mea ia ou te faasaga atu i ai. Lau fai atu iā outou, pe fautua mai lou tama, pe fautua mai lou tina, pe fautua mai foi le tagata i autafa. Take the advice. A o le filemu sili o lou loto, saili lava sina laolao e te faalogo ai i le upu a le Atua. A aumai foi le fautuaga i ou matua, o le upu lava lena a le Atua. Fai mai tama o le gā, o le gā. But o le taeao lea na ou usu atu ai ia au alu atu aumai. Oka. Sao a Tavita. Se ua malie lou loto. Amene. Se pei ona naunau o le aila i le vaitafe. Faapena le naunau o lou loto i le Atua. Ke ke i makuaiga faiaoga o fai atu. Ua filemu lou loto. Ua ou palasi ifo i le vai. O pei au o le aila na naunau mai le vai. Ou te fia faalogo i le upu a le Atua. Se aumai le filemu. Ae se i amatalia faiva o le taeao ma le aso. Amene. Ia, e le o se tatou malosi. Mai upu o le pese, e le o i tatou e manumalo, peitai e mafai ona o Iesu. O lona agaga auina mai, e maua ai le mana e malo uma. E se le manaia. Aiga o le Atua, mea lea na tuu ai oe i Kereta. Aua ne i galo, o lou alu i Kereta ma lou nofo i Kereta, e ke toafimalie i le Afioga Ieova. Ou te toafimalie i le upu a le Atua. O ai foi ua auina atu e le Atua tou te galulue faatasi. Amene. Tatou te toafimalie i le tatou ulima faatasi. Lalago faatasi faiva. Tatou i ai faatasi. Tapena lenei taeao. O le a lou faiva na e te tapena ai? Mea la na tuu ai oe tama i Kereta. Haleluia. Mea la na tofi ai oe te faigaluega i i, faiaoga i i. O oe o le tausi soifua, o oe o le leoleo, o oe o le amene. O le a lou faiva ma lou valaauina, manuia agaga, manuia loto, manuia i tatou uma. Viia le Alii. Tatou foi le fiafia e faasoa i luga o upega tafailagi. Ia, mea la na tuu ai oe le Atua i Kereta. Amen. Faatalofa atu ia Mao, talofa atu ia, ia, faafetai, faafetai. Viia le Alii le uma aua atu faamanuiaga o le aso fanau. Ia, faia foi le kupe, le upu o le toeaina foi lele. Fai ma faaliu kupe mai kou faamanuiaga. Viia le Alii. Faatalofa atu i tuafafine ia Helen Flo Walesi. Ia, alofa tele atu, alofa atu ia, ia Sumua ma, ma le faletua. Ia, viia le Alii. Mea lea na tofi ai oe. Ia manuia le agaga, ia manuia fanau, ia manuia ekalesia, ia manuia nuu, ia manuia i lau tautala, i lau nofo ai. Fai oe ma faamanuiaga i le mea o lo o e i ai. Fai foi oe ma faataitaiga sili. Fai foi tatou ma aoaoga i soifuaga ma olaga e le i oo atu i ai foi. Amene. Meaalofa ma faamanuiaga a le Atua o lo o faapena ona e olaina ma e soifua ai ma tatou ola ai. Viia le Alii. O le upu lena a le Atua, Tusi a Tito lona mataupu muamua, fuaiupu e 5, o le mea lea na ou tuua ai oe i Kereta. Viia le Alii. Ave foi le taeao ma le laolao e faaleo atu ai le agaga faafetai tele, tupu ma tamalii, i tupu ma ee o Samoa, e le gata foi lea, uo ma paaga, uo, aumea mamae o e masani ia te au, ia aemaise foi le ona i auauna a le Atua na tatalo, nono le manu, ia aua le tola tuputupu ae, ia o aiga, o matua, ia uso ma tuafafine, ia e le gata i lea, amene, so o se tasi lava, faapena ona tatalo mai mo lou tagata viia le Alii, atoa lou 41 tausaga i le aso ananafi. Ae faafetai mo faamanuiaga mo le aso fanau, ia saga faamanuia le Atua. Ke faamanuia mai o lau tatalo foi i le Atua, ia saga faamanuia foi, ia i so o se tovine, i so o se galuega, i so o se faiva alofi aao, o ou valaauina, o totofi ai oe, ia talo i le Atua o manuia, le Atua o malo, nuu ma ekalesia, le Atua o faalapotopotoga, le Atua o le lalolagi atoa. Amene. Sa i le amataga e oo mai le aso, ma le talitonuga o le au faatuatua, o ia o le Atua o le vavau, ma le ola e faavavau. Faamanuia atu ia te oe. Faamanuia Tama i lana upu lenei taeao. Tatou tatalo, Tama, e lagona lava le filemu o matou loto pe a e pai mai. E ala i lau upu, matou te faalogologo ai ma taofi mau i o matou loto Pei ona matou i ai savaliga o lenei vaiaso i totonu o si o matou toavine, fai mai pe matou te uia le vai e le lofia i matou, uia le afi e le mu i matou. Aisea? O lo o matou nonofo ma lalago faatasi ma lau Afioga Paia. O le mea lea na e tuua i matou i Kereta o lau Afioga. Faafetai lau upu. Faafetai au savali. Aumai le loto maualalo e galue ai. Aumai le faamaualalo i le loto e tautua ai ma galue pea. O le a lava le siosiomaga e te totofi ai le vaivai, o le a lava le siosiomaga e totofi ai le faatauvaa. Galue ma le loto faamaualalo, galue ma le talitonu, e le o ni tofiga aua na e fetalai. Matou te le i filifilia oe a ua e filifilia i matou. Aleluia. I so o se mea matou te i ai. Faafetai lau Afioga, faafetai au savali, aoao, faatonu faapoto i matou i le amiotonu. O lea foi lo matou Atua le taitaitama o le Tulafono, lea mo i matou faasavalia ai i matou lo matou Atua. Praise God. Ma Iesu, e le i sau lava ia e tatala le Tulafono, ua sau e faataunuuina. Aleluia. Ma ia faapena ona aoga lau upu e aoao faatonu ai i matou. O lenei taeao, alofagia lou aiga, alofagia i matou uma, o matou mafuta, ia le gata i lea, lau kerisiano le aiga o le Faatuatua, ma so o se tafa o le kelope ma Samoa nei. Pai atu, pai ane, pai ifo i le alo o le feau o le tala. Taeao, manuia e alafai i faiva ma tiute, manatua le tapuaiga le Ao Mamalu Malo o Samoa ma le Masiofo. Sui o le Fono, Sui Tofia, o Sui Ao ia agalelei ia i latou ma afioga i Masiofo. Alofagia le Palemia ma le Sui Palemia ma le Kapeneta. Faapea foi lo matou Atua le Faamasino Sili o Samoa ma le Ofisa o Faamasinoga. Siti atu foi le Maota o Samoa, Tiafau. Alofagia le Fofoga Fetalai ma le Palemene o Samoa. Matagaluega taitasi o le atunuu. Agalelei Faauluuluga o Matagaluega faamoemoe. Pisinisi ma alamanuia o Samoa. Lau faamalologa i maota gasegase. Loto toefuataina ma le loto faamaualalo ma le vilivilitai i Salamo i totonu o falepuipui. Le poto ma le atamai, sosia o le tamaoaiga o le iloa ma agavaa, mataupu aoaoina i totonu o aoga. Manuia i faiaoga ma tamaiti aoga, aua le lumanai manuia o le atunuu. Matou te valaau foi i lau afio. Le faiva o lo matou tua faasalevi, le faiva o lo matou tua o le nonoina o manu i so o se salevi e le gata i au auauna faifeau, ma so o se auauna ua e totofi i valaauga. Faamanuia. Faatumu le utu faaleagaga. Agalelei lau afio. Ia mana le upu matou te tutū ma latou tutū ma tatou tutū faatasi ai. Aua le aiaina o loto ma finagalo. Ia viia ai lau afio, ae foi le faatauvaa i le tagata. Manatua Isaraelu o le toala faaautama o le talalelei. Agalelei i lau ulumatua, o lou lava nuu, lo matou Atua. Manuia ituaiga e 12 o lou nuu o Isaraelu. Ierusalema, matou tatalo, na liligi ifo ai le Agaga Paia. O Iutaia lava lea matou tatalo mo Siona, tumau lau faauuga aua ne i mavae le ai a Tavita. Matou valaau, agalelei lo matou Atua. Talo sausau le ea le sami le laueleele le maalimolimo o Samoa i le mana o lou toto. O le ulu fafo ma o le ulu fale o ou tagata. Talo i ai le mataala, e i ai le ola filiga i le tatalo. Aua le faavaivai. Ae ia aua foi ne i gagase o latou lima ma tulivae, sisii atu ma toatutuli atu i lau afio, aua le manuia lautele o Samoa. Matou valaau, agalelei, feau taumomoli so o se fatafaitaulaga. Siti atu le fonotaga le Assembly of God lenei aso ma lenei vaiaso, agalelei lau afio. Le alo o lau upu, uluulu ma tafolau ai o loto finagalo ma agaga ma o matou tagata taitoatasi. Agalelei le alo o le feau o le talalelei i so o se tovine, luga o le upega tafailagi, faamanuia tootoo o lo matou Atua. Aua ne i faia i le poto, aua ne i faia i le malosi o le tagata, a ia lagona le faamaualalo ma o matou talaina lou finagalo. Agalelei mai lo matou Atua, so o se faiva ma so o se valaauina, sii atu ou lima ma faaloaloa atu. Sausau leoleo puipui le ulufafo ma le ulufale o ou tagata. Faataunuuina i le usuai feau ma galuega i lenei aso fou. Fai matalia. Fai matalia, fai malufaiva. I le aualiitia, i le auauna mai o le Agaga Paia e fesoasoani sili mo i matou. Matou tatalo faapitoa foi mo lau auauna ia Mike Bretta faapea foi le faletua ia Sarah ma le auaunaga le Global Kingdom maua le avanoa. Ia faamanuia atu ia te i latou. Faamanuia foi tootoo soo lenei aso. Ia viia lou suafa. O la matou valaau ma le tatalo e le oge sese le tagata. Ae faamaualalo ma le loto faamaualalo. O tia o matou loto ma faapea atu. Tama, na e maliu lava ona o le tagata agasala. Faamagalo mai matou o tagata sese ma vaivai i luma o lau afio. Ma le lau afio. Faamanuia Samoa. Mai lava le Matasaua seia paia Fili ma Puletuu lo matou Atua i Falealupo ma Tufutafoe. Agalelei ia Samoa lo matou Atua. O le matou lea valaau ma le tatalo i lau afio. Iu atu mea uma talo foi faapitoa, faafeiloai se manaoga i tonu o aiga. Faamolemole Tama. Faamalologa i mai. Release. I declare healing upon every family in the mighty name of Jesus. I le suafa o Iesu Keriso. Talo foi lo matou Atua i se manaoga, ia faafeiloai e lau afio. Viia lava oe, viia lou suafa e faavavau. Tumau le faatauvaa i lau auauna po o le tagata e tautala. Faamagalo mai. Ia foi ia te oe le viiga. O lo lou lava suafa Iesu matou ole ma valaau atu ai. Amene ma amene. Hallelujah. Praise God. Praise the Lord. Ia, agalelei Tama i faiva ma valaauina o lenei aso. Ia, alofa tele atu mo outou uma. O le maua uma atu outou suafa mai outou uma o tatou mafuta. Ia, a o talitonu, ia tumau pea le agalelei ma le alofa faasoa o le tapaau i lagi, ia, mo si o tatou aiga. Manuia le ulufafo ma le ulufale. Manuia foi le faasoa e sosoo mai ma i latou uma faasoa. God bless you all. In the mighty name of Jesus. Amen.